Tuaj sau ne, cov tuaj sau, cov ntsa ces cov tuaj sau, tuaj sau puab hlais tas ces puab tuaj sau ne. Peb nyob ples peb Hmoob, ces peb tuaj muab nkawj nyob puag tid, tsis paub thaiv ntoo ntau them, cov no puav leej ntoo yas xwb. Ub, tej dub tais dua, cov tej cov ntoo yas ntag. Ub, txhob maj os, nkawj tsis tau yav tas. Peb tuaj muab nkawj. Ub, tau. Ces tab tom sau cov ntoo yas, hlais tas sau, sau seb tau ces coj mus luj, coj mus luj ces teev nyiaj seb tau li cas. Peb no yog tuaj tsuas los xwb na. Ob yawg tas ces tab tom luaj ntsoj, num maiv tso ces mus luaj ntsoj xwb na. Muaj ceem kawg na. Tom num ob lub maiv ces mus luaj ntsoj seb. Wb mus dab tsi? Seb yog mus puag tid saib yog mus klo cov nkawj plaub nyaum heev. Ub, ntshe lawv yawg mus pem yawg nqa xub ib lawv yawg mus ub. Ces yawg tab tom num maiv yuav mus luaj na, luaj cov ntsoj fab heev na. Muab tau lawm cov kwv tij, peb muab lo lus na, mus saib seb. Cov no ntag na, muab lo. Ces tseem tab tom hnav tsho, tsho muab nkawj, tsho muab nkawj. Nkawj, lub kaum, lub kua, muab nkawj teeb no muab tau muab siav no siav tsawm deb ni. Tej nkawj nkawj na, cov no ntag os, muaj qab hau. Tab sis yus twb noj tsis los yus tuaj ua video. Tsis kov, ib tsam noj tsis los. Lub tsho no, lub tsho yog lub kws mus muab ntag.